Kokos, moja kokos, kupa się. A tu jest jasło. Kosi. Ja boję się, kosi już jedną. Chodź, płaci się. Brawo. Oj, попасть на снег на главный финиш. Видите? Pływasz, chociaż za tym bazen naprawił. Sam si mokra, kako ćeš letiti? Kako ćeš letiti sada? Kakav si. Kako si? Gotovo? Ajde, odnesim se.